Feumaidh sinn seinn a chum cliù an Tighearna san aon salm thairis air an 60, Psalm 61. Sa leughadh bho thoiseach an salm. Ri glaodh mo ghearain èist, a Dhè, 's mòrnaich ort fo neart. O iomall talmhainn èigheam riut, 's mo chridhe trom fo smal. Dia, treòraich chùm na carraig mi as àirde na mi fhèin. Bu tèarmann thu 's bu chaisteal dhomh om measgaideach gu lèir. Ad phàillean naomh nì mise tàmh gach aimsir is gach tràth. Mo dhòigh fo dhubhar sgàil do sgèith, cuiridh mi fhèin gu bràth. Na h-earrannan sin, a' chiad rainn bho thoiseach an salm: Ri glaodh mo ghearain èist, a Dhè, is mòrnaich ort fo neart. leat mo mhaighdeanais. Is e Tormod Calum MacIlleathain an ceann as motha. Leughaidh mi a-nis facal an Tighearna ann an Soisgeul a rèir Mharcais agus 4mh caibideil, agus leughaidh mi bhon an 22mh earrainn thairis air an 20. The Gospel according to Mark, chapter 4, and reading from the 22nd verse. Oir chan eil nì air bith falaichte nach foillsichear, 's cha robh nì air bith an clèith nach tig am follais. Ma tha cluasa chum-èisteachd aig neach air bith, èistidh e. Agus thuirt e riutha, Thugaibh fa-near ciod a chluinneas sibh. Leis an tomhas a thomhaiseas sibh, tomhaisear dhuibh fhèin, agus bheirear tuilleadh dhuibhse tha ag èisteachd. Oir ge b' e neach aig a bheil, bheirear dha, agus ge b' e neach aig nach eil, bheirear uaidh an nì sin fhèin a tha aige. Agus thuirt e, Is a bheil rìoghachd Dhè mar gun cuireadh duine sìol anns an talamh, agus gun coiteadh e, agus gun èireadh e a dh'oidhche agus a latha, agus gun gineadh an sìol agus gun fàsadh e suas, air dòigh nach fhios dha. Oir bheir an talamh a-mach toradh uaithe fhèin, air tùs am fothann, a-rithist an dìog, an dèidh sin an làn-arbhar anns an dèis. Ach an uair a tha an toradh abaich, air ball cuiridh e an corran-ann, a chionn gu bheil am foghar air teachd. Agus thuirt e, Ciod an nì rin samhlaich sinn rìoghachd Dhè, no ciod e an cosamhlachd leis an coibhneas sinn i? Is cosmhail i ri gràinne mustaird, nì nuair a chuirear san talamh e as lugha de na h-uile fòireamh a tha air thalamh. Ach an dèidh a chur, fàsaidh e suas, agus cinnidh e nas motha na luis sam bith eile, agus fàsaidh geugan mòra air, ionnas gum faod ionnlaidh an Athar nid a dhèanamh fo a sgàile. Agus le iomadh da leithid sin de chosamhlachd, labhair e am facal riutha, a rèir mar a b' urrainn iad a chluinntinn. Ach gun chosamhlachd cha do labhair e riutha. Agus mhìnich e na h-uile nithe da dheisciobail fhèin air leth. Agus thuirt e riutha air an là sin fhèin, air teachd don fheasgar, Rachamaid thairis don taobh eile. Agus an uair a sgaoil iad an coitheanal, thug iad leotha esan anns an luing mar a bha e, agus bha longa beaga eile maille ris mar an ceudna. Agus dh'èirich doineann mhòr ghaoithe, agus leum na tonnan a-steach dhan an luing, air chor as gun robh i a-nis làn. Agus bha esan ann an deireadh na luinge na chadal air cluasaid. Agus dhùisg iad e, agus thuirt iad ris, A Mhaighstir, nach eil suim agad gun caillear sinn? Agus dh'èirich e, agus chronaich e a' ghaoth, agus thuirt e ris an fhairge, Tost, bi sàmhach. An sin shlaigh a' ghaoth, agus bha fèadh mòr ann. Agus thuirt e riutha, Carson a tha sibh cho eagalach? Cionnas nach eil creideamh agaibh? Agus ghabh iad eagal ro mhòr, agus thuirt iad ri chèile, Ciod e an duine seo, gu bheil a' ghaoth agus an fhairge fhèin umhail dha? Gun Tighearna beannachd dhuinn a bhith a' leughadh a chruinneas de fhacal, 's dè m' anam gun robh a h-uile cliù. Leughaidh sinn air adhart, gu bhith seinn a-rithist a chum a chliù anns an 100 Salm thairis air an 60. Psalm 71, and reading from the beginning of the Psalm. 'S ann riut a tha mi ag earbsa, a Dhè, fhuar orm feast na biadh. À do cheartas fòrr thoir orm do bhlas, ùm rium do chluais, saor mi. Air do charraig còmhnaidh bidh-sa dhomh, dad fhaicinn do shìor, mo chaisteal is mo dhaingneach thu, thug àithne dhomh, mo Dhia. À làimh nan aingidh, o mo Dhia, dèan fuasgladh dhomh à mo chruas, à làimh na muinntir eucoraich, a tha gun fhiach gun truas. Oir 's tusa, a Thighearna mo Dhia, mo dhòchas annam fhèin, o aois is aimsir m' òige suas, m' òige a-nuas, mo mhuinghinn thu do thrèig. Na h-earrannan a tha sin, 's ann riut a tha mi ag earbsa, a Dhè, fhuar orm am feast na biadh. 'S ann riut a tha mi Mo dhòchas-san, amen. Tionalamaid a-nis a dh'ionnsaigh a' chuibhreann a leugh sinn, Soisgeul a rèir Mharc, a' 4mh caibideil, agus bheiribh sùil air briathran anns an 40mh earrainn. The Gospel according to Mark, chapter 4, and verse 40, is thuirt e riutha, Carson a tha sibh cho eagalach, chionn 's nach eil creideamh agaibh? A-nis, tha cunntas air a thoirt air a' mhìorbhail a th' againn an seo, ann an Soisgeul a rèir Mhata san 8mh caibideil. Agus saoilidh mi gur ann ann am Bràgar às a' choinneamh ùrnaigh a thug sinn sùil air a' chunntais a tha Mata a' toirt dhuinn. Ach is ann air a' mhìorbhail a bha sinn a' leigeil cuideam aig an àm a bha sin. Agus an-diugh 's e bu toil leam ach cuideam a leigeil air a' cheist foghlamaid a tha far comhair an seo. Agus tha Dia ann an beachdachadh air a seo a bhith a' faicinn an nì a tha Crìosd air a ràdh an seo ann an teis-meadhan a h-uile dad mun am bi sinn ri labhairt. A-nis, tha geallaidhean anns an fhìrinn, mar a theirear, geallaidhean a tha unconditional, agus buinidh na geallaidhean a tha sin do shluagh Dhè anns gach linn. Tha e gu diofar cò iad. 'S e geallaidhean a th' ann nach urrainn dhut bhith coimhead orra ann an solas eachdraidh cuspair air bith, no ann an solas eachdraidh na h-eaglais no dad mar sin. Gheibh cuid de gheallaidhean anns an fhìrinn, buinidh iad anns a' chiad àite do, 's mathaid do Dhaibhidh no do chuideigin, buinidh iad do àm sònraichte ann an eachdraidh na h-eaglais. Ach na geallaidhean seo mun a bheil mi ri labhairt, buinidh iad do shluagh Dhè ge bith cò iad. 'S dòcha gu bheil dà ghealladh às am measg, abair, an toiseach, tha mise, feuch, tha mise maille riut. Buinidh sin do na naoimh uile anns gach linn. Agus a-rithist, cha trèig mi am feast sibh. Ach chan fhàg mise, cha trèig mi am feast sibh. Dol a thogail an dà ghealladh a tha sin a-mhàin. Ged nach biodh gealladh air bith eile air fhàgail anns an fhìrinn, ach na geallaidhean a tha sin ann an solas an obair rinn Crìosd airson a shluaigh fhèin, nach eil iad nan geallaidhean bu chòir comhfhurtachd fa leth a thoirt dhan eaglais anns gach suidheachadh. Agus 's e seo a' chùis, a chàirdean, gu bheil na geallaidhean a tha sin a' nochdadh, ge bith dè suidheachadh an duine, suidheachadh an fhìrein, ge bith dè shuidheachadh, ge bith dè na cunnartan anns am faodadh e bhith, ge bith dè na thàmhghairean a choinnicheas ris, ge bith ciamar a tha e gu bhith air a dhearbhadh, nach eil na geallaidhean a tha sin gu sìorraidh gu bhith air am briseadh. Agus 's e seo a' chùis a-nise, am b' urrainn dhuinne grèim daingeann a chumail, eadhon air na geallaidhean a tha sin anns gach suidheachadh a tha a' coinneachadh rinn anns an t-saoghal seo. Chanadh tu nach bi tu aig àm air bith eagalach, nach bi tu aig àm air bith às-creideach, nach bi tu aig uair air bith mì-chomhartail, ma bha do shùil is d' aire air na geallaidhean a tha sin. Ach ge-tà, chan ann mar sin a tha cùisean ag obrachadh a-mach nar fiosrachadh. Agus a-rithist feumar seo a ràdh, ged a tha na geallaidhean ud ann, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil an Tighearna a' dol a ghlèidheadh a shluaigh fhèin bho bhith ann an imcheist, no gu bhith ga glèidheadh gu bhith coinneachadh ri àmhghairean, no gu bhith ga glèidheadh gun a bhith a' dol ann an cunnartan. Chan eil na geallaidhean idir a' ciallachadh sin. Ach tha iad a' ciallachadh seo, gum bi iad air an glèidheadh anns na cunnartan, is bidh iad air an glèidheadh anns na dearbhaidhean. Nuair a sheallas sinn idir, na bithinn Dhaniel, cha deach an glèidheadh bhon an teine, ach chaidh a ghlèidheadh anns an teine. Is siud a' chùis. 'S an aon rud fìor mu na martairean, cha deach an glèidheadh bhon a' bhàs, sin an gnè bàis a dh'fhuiling iad, cha deach an glèidheadh bhon a sin, ach gheibh ghlèidh esan iad. Nan trioblaidean uile gu ruig àm am bàis, nach do rinn iad, nach do dh'àighinn iad an Tighearna, nach tug iad mì-urram sam bith air ainm. Nise, tha e feumail a bhith a' cumail na nithean a tha sin fa chomhair an inntinn ann a bhith beachdachadh air na nithean a tha seo. Bu toil leam an toiseach sùil a thoirt air dleastanas mar a tha air a chur far comhair anns na h-earrannan a tha seo. Agus a-rithist, agus 's e sin an nì as motha air a bheil cuideam air an leagail an dàimh ris an nì far comhair, an cronachadh a tha sinn a' lorg ann am briathran Chrìosda. Agus anns an treas àite, leasanan feumail bu chòir dhuinn ionnsachadh bhon an nì a tha seo. Toiseach ma-thà, dleastanas. Nise, tha dleastanasan agus dleastanasan ann. Tha dleastanasan ann a tha dìreach a rèir ar reusan. Dleastanasan aimsireil. Tha fios againn uile, a chàirdean, gur e dleastanas gach duine a tha slàn fallain, mas urrainn dha idir, a bhith an ceann a chosnadh. 'S tha sin air a dhèanamh soilleir dhuinn, cha leig sinn leas a bhith a' lorg inntinn an Tighearna mun an nì a tha sin. 'S e ar dleastanas a bhith urramach anns gach gnothach a tha sinn a' dèanamh anns an t-saoghal seo, ann an nithean a tha sin soilleir annta fhèin, agus iomadach dleastanas eile a bharrachd air sin. Ach chan ann air na dleastanasan sin a tha mi a' leigeil cuideam ann, ach air dleastanasan a dh'fheumas sluagh an Tighearna a bhith a' dèanamh anns an t-saoghal seo. Agus uaireannan tha e anabarrach doirbh lorg fhaighinn dìreach air inntinn an Tighearna a thaobh an dleastanas. Cuid de dhleastanasan furasta gu leòr lorg fhaighinn air inntinn, dleastanasan eile 's mathaid nach eil e anabarrach cho furasta sin grèim a dhèanamh air inntinn. Ach 's e seo a' chùis. Nuair a tha sinn làn-chinnteach gu bheil sinn air grèim a dhèanamh air inntinn an Tighearna, agus sinne air slighe nan dleastanas, chanadh tu riut fhèin an uair sin, uill, chan eil rud air bith a' dol a chur dragh ormsa air an t-slighe seo. 'S e sin, chan eil amharas air bith a' dol a thighinn a-steach dom inntinn mu thimcheall an t-slighe air a bheil mi. Ach chan ann mar sin a bhios cùisean ag obrachadh a-mach idir. Faodaidh tu bhith cinnteach, ma tha thusa saoilidh gu bheil thu air an t-slighe, t-slighe a tha a rèir inntinn an Tighearna, faodaidh tu bhith cinnteach gum bi Sàtan an sin cuideachd, gum bi Sàtan a' dèanamh a dhìcheall gu bhith gad thilgeil sìos agus gad chur ann am buaireadh. Agus aon dòigh anns am feuchar e sin a dhèanamh, 's e mur bheil cùisean a' soirbheachadh leat. Gum faod cùisean a bhith ag obrachadh nad aghaidh. Agus chionn 's gu bheil cùisean ag obrachadh nad aghaidh, gun tòisich na ceistean an uair sin ag èirigh an-àirde nad inntinn, saoil nach eil mi air mo mhealladh? Saoil an e nì ceart a tha mi a' dèanamh? Saoil an e gam thoileachadh fhèin a tha mi anns an dleastanas a tha seo, agus nach robh mi a' toirt a chreidsinn orm fhèin fad an t-siubhail gun robh inntinn an Tighearna agam? 'S iomadh rud a cheadaicheas an Tighearna sin a dhèanamh, 's gun a ghlòir againn san adhbhar, a chumas gum bi sinn air ar ceartachadh is air ar cronachadh risan. Ach 's e seo a' chùis, tha fhios, gur ann mar seo a thig an diabhal a-steach agus a' feuchainn na h-amharasan a chur nar n-inntinn, agus an àite a bhith rèite ri ar suidheachadh, agus a bhith a' dèanamh gàirdeachas nar n-anam, gu bheil sinn a' toirt ùmhlachd dhan Tighearna anns an dleastanas a tha sin, thig esan a-steach agus chan fhada gus am bi e a' cur cùisean tro chèile. Nise, chan eil leithid de rud ann, leithid de rud ann, a chàirdean, le bhith a' dèanamh dleastanas an siud a chum glòir an Tighearna nach eil dearbhadh gu bhith anns a' chùis. Saoilidh mise co-dhiù nach eil rud air bith a tha fìrean a' dèanamh anns a' bheatha seo nach eil ann an tomhas bheag, no ann an tomhas mhòr, dearbhadh a' tighinn a-steach dhan rud sam bith a tha a chum glòir an Tighearna, tha e gu bhith air a dhearbhadh. Agus sheallas sinn an siud eachdraidh sluagh Israel, bha rathad na bu ghiorra gu tìr a' gheallaidh na rathad a thagh an Tighearna. Ach nam biodh iad air an rathad a tha sin a ghabhail, seallaibh fhèin na leasanan mòra nach biodh iad air ionnsachadh. Agus seallaibh fhèin a-rithist mar a nochd Dia a ghlòir agus a chomas uair agus uair do shluagh Israel air an t-slighe air an tug esan iad. 'S an aon rud fìor ann an slighe nan dleastanas. Feumaidh na dearbhaidhean a bhith ann. 'S mura h-eil na dearbhaidhean gu bhith ann, chan eil sinne a' dol a dh'fhaighinn, chan eil ar n-eòlas gu bhith meudachadh mu ar laigsinn fhèin, chan eil ar n-eòlas gu bhith meudachadh mu mhaitheas an Tighearna, mu ghlòir an Tighearna, agus mu chumhachd an Tighearna. Agus mar sin, a chàirdean, bidh na dearbhaidhean air an t-slighe a tha seo, agus a chionn agus gum bi, bidh Sàtan trang mar an ceudna. Nise, nuair a sheallas sinne air na deisciobail aig an àm a bha seo, bha iad air slighe nan dleastanas, nach robh? Cha robh amharas air a' chùis, nach cuala iad bho bhilean fhèin dè dh'fheumadh iad a dhèanamh. Bha iad a' dol gu taobh thall na fairge. 'S ann an aon dòigh anns am faigheadh iad a-null gu taobh thall na fairge, 's ann a bhith anns an luing a bha seo, agus a' slànaighear fhèin maille riutha. Slighe nan dleastanas cho soilleir anns an t-seagh sin ris a' ghrian anns an speur. Agus chanadh tu, ma bha muinntir air bith eile air aghaidh na talmhainn a bha a' dol a dh'fhaighinn cùisean ag obrachadh a-mach gu fàbharach agus gu cofhurtail dhaibh, gun robh na deisciobail aig an àm a bha seo. Chanadh tu, nam biodh tu ann a bhith ro lorg àm far an robh aimsir freagarrach airson a dhol gu taobh thall na fairge, chanadh tu gur e seo an dearbh àm a thagh tu. Crìosd agus na deisciobail còmhla ri chèile anns an luing a bha seo. Chan ann mar sin a dh'obraich cùisean a-mach idir, ach an ceartadh e sin. Ceartadh e sin. Tha sin a' nochdadh dhuinn, a chàirdean, cho eadar-dhealaichte agus a tha dèiligeadh Dhè agus mar a bhiodh sinne a' dèiligeadh, abair, ri ar co-chreutairean. Agus cuideachd a' nochdadh dhuinn cho doirbh 's a tha e dhuinn aig amannan a bhith a' greimeachadh air adhbharan Dhè, an t-adhbhar airson a bhith a' dèanamh nithean anns an dòigh sa bheil e ga dhèanamh. Agus a-rithist, a chàirdean, air a' cheann mu dheireadh, chan eil a h-uile turas, ach uaireannan air a' cheann mu dheireadh, gu bheil e a' fosgladh ar n-inntinn, gu bhith a' tuigsinn carson cha dèilig e rinn anns an t-seagh anns an do dhèilig e. Agus mar seo, tha sinn ga toirt air an t-slighe a bha seo a-rithist gu bhith ga dearbhadh, gan dearbhadh. Agus seallaibh fhèin an dòigh anns an do dhearbh e iad. Iad fada bhon a' chladach, agus iad ann an cunnart mòr, agus e eu-comasach dhaibh an ionmhainn nan dearbh-sa a chur ann an cuspair sam bith eile no ann an rud sam bith eile. Agus gu robh tric, a chàirdean, sin samhail no gnè an dearbhaidh a bhios air a beannachadh dhuinn. Gum feum sinn a bhith mar gum biodh air ar tarraing air falbh, on a h-uile rud air am faod sinn a bhith leigeil air muinighin, gus am bi sinn gar tilgeil fhèin air a chùram-sa. Agus a-rithist sinn a' faicinn gu bheil an dearbhadh mar seo. Fàg Dia cùisean mar gum biodh gus a' mhionaid mu dheireadh. Mionaid mu dheireadh. Agus chì sinn sin a' tachairt gu tric anns na Sgriobtairean. Seallaibh fhèin Abraham, bha sgian air a tarraing, cha robh ach, dh'fhaodadh tu a ràdh, ach soicind no dhà eadar beatha agus bàs. 'S dh'fhàg Dia cùisean mar gum biodh cho anmoch sin. Cha do bha math dhuinn a bhith a' labhairt mun Tighearna ann a bhith anmoch no ro thràth mu rud sam bith, ach a' cleachdadh cainnt dhaoine. Dh'fhàg e cùisean gus an uair a bha sin. Chan eil dìreach na seconds mu dheireadh agus chuir e stad air Abraham. Chaidh air Abraham a dhearbhadh. Agus dh'fhàg Dia, bhiodh pian ann an cridhe Abraham, gum feumadh e seo a dhèanamh air a mhac, 's air an làimh eile bha gràdh mar gum biodh air a mheasgachadh leis a' phian a bha sin, an gràdh làidir a bh' aige air Dia, agus an gràdh a bha sin air a nochdadh anns an ùmhlachd a bha e a' toirt do Dhia, agus Dia a' dearbhadh an gràdh a bha sin gus na seconds mu dheireadh. Agus gheibh thu tomhas dhen sin cuideachd ann an eachdraidh sluagh Israel. Tha iad air an dùnadh a-staigh ann an siud aig cladach a' Mhuir Ruaidh, 's cha robh dòigh às dhaibh. 'S cha robh dòigh às am b' urrainn dhaibh an earbsa a chur ann an neach air bith eile, no ann an rud air bith eile, chuir an Tighearna am beatha nan gàbhal, tha iad air an dùnadh a-staigh, agus dh'fhàg e às an t-suidheachadh iad. Gus mu dheireadh thall, bha iad a' co-dhùnadh gun togadh e ann an fhàsach iad chum an sgrios. 'S nuair a bha cùisean anabarrach dorcha, 's gun dol às an chùis, e fhèin a' fosgladh an t-slighe romhpa. Agus nuair a sheallas sinn, dìreach aon sample eile, nuair a sheallas sinn a-rithist air an dachaigh ud ann am Betani, 's ann a tha cùisean na bu mhiosa na sin dhaibhsan. Leig e le Lasarus bàs fhaotainn. Chanadh tu, uill, cha b' urrainn cùis a bhith na bu mhiosa na sin. Cha b' e idir gun do dh'fhàg e e dìreach gus an robh e cha mhòr air bàs fhaotainn, ach leig e leis bàsachadh. Ach tha, seallaibh an rud a thug e a-mach às a sin. An t-àm nuair a dh'fhiosraich Marta agus Moire, tre mhìorbhail Chrìosda, ann a bhith a' toirt am bràthair air ais a-rithist bhon a' bhàs thuca, bha an t-àm nuair a bha sin fada na bu mhotha, 's fada na bu phrìseile, 's fada na bu ghlòrmhoire, na ged a bha Crìosd air tighinn nuair a bha e aig uchd bàis agus air a shaoradh bhon a' bhàs. 'S gu tric, tha sinn a' faicinn an dà rud a tha sin air an ceangal an-àirde ri chèile, agus ged nach eil e air a ràdh an seo, tha fios againn gu bheil e, gu bheil, mar a their sa Bheurla, tacit reference aige an seo. Bha eagal mòr air na deisciobail, ach ge-tà bha cuideachd taingealas is buidheachas gu bhith air a cheangal an-àirde leis an eagal a bha sin. Mar bu mhotha an t-eagal, 's ann bu mhotha an taingealas nuair a chaidh an saoradh às a' chunnart a bha seo. Mar tha sinn a' faicinn, mar a tha a h-uile dad riamh air a cheangal an-àirde aig an Tighearna na fhreastal fhèin a chum math an t-sluaigh. Bu chòir spiorad taingealais a bhith againne, airson an Tighearna a ghnàth. Ach ge-tà, a chàirdean, tha taingealas agus taingealas ann. Agus chì sinn gu tric mar a tha e a' ceangal an-àirde na nithean a tha seo na fhreastal fhèin. Mar fàgaidh mi a' chiad puing an-dràsta, trì na dleastanas a tha seo agus dearbhadh dha-rìribh ann. Anns an dàrna àite, thoiribh mi sùil air an cronachadh anns an rolag an seo. Tha sinn a' faicinn gu bheil dì-chreideamh, mura bheil e air a labhairt an seo, mar a tha e ag ràdh an seo, nach eil creideamh agaibh, agus an t-eagal air an ceangal ri chèile. 'S e eagal tràilleil a bha seo. Nise, tha mi a' dol air ais a-nise gun an rud a thog mi aig toiseach na cùise. Nan cumadh sinne grèim air dìlseachd Dhè agus grèim air geallaidhean Dhè, chanadh tu gum biodh sin na bhalaist dhuinn anns gach stoirm. Ge bith dè thachradh, gum biodh sinn a' cumail grèim daingeann air siud, chan eil e gu bhith gam thrèigsinn gu bràth, chan eil e a' dol a chur cùl rium gu bràth. Ach seo a' chùis, a chàirdean, agus tha sinn ga fhaicinn an seo, tha sinn ga lorg nar beatha fhèin. 'S e sin gur e aon rud a th' ann a bhith ag ràdh do thoil-sa gu robh dèanta, agus rud eile a th' ann, sinne a bhith rèite ri toil Dhè. Agus nam biodh sinne rèite ri toil Dhè anns gach suidheachadh, cha bhiodh an t-eagal a' tighinn a-steach. Agus 's e a chionn nach eil sinn rèite ri toil Dhè anns gach suidheachadh an t-adhbhar an t-eagal a bhith a' tighinn a-steach. Nise, nam biodh na deisciobail aig an àm a bha seo làn rèite ri toil Dhè, gun canadh iad, uill, tha sinn air slighe nan dleastanas, seo far an do dh'iarr Crìosd sinn a bhith, 's tha na cunnartan a tha seo mar timcheall, mas e toil Dhè gu bheil sinn a' dol a dh'fhaighinn bàs anns an t-suidheachadh a tha seo, agus ainm-san air a ghlòrachadh, chan eil sin a' dol a thoirt buaidh ann an tomhas air bith air a gheallaidhean nach trèig e am feast sinn. Tha na naoi prionnsabail a tha siud, a chàirdean, air an ceangal a-steach nar fiosraichean agus nar suidheachaidhean fhèin. Gu bheil ar n-inntinn air a dhèanamh an-àird ro làimh mu thimcheall dè mar a tha sinne a' mìneachadh na cùise agus na nithean a tha sinne ag iarraidh bho dhoimhneachd ar cridhe, 's nach eil cùisean ag obrachadh a-mach mar sin, tha sinn an uair sin ann an trioblaid mhòr, ann an àmhghar mhòr, agus ann an eagal mòr. Nise, seo a' chùis, bha e an seo a' labhairt riuthasan a bha air am fìreanachadh tro chreideamh. Bha e a' labhairt riuthasan, agus a ghràdh air a dhòrtadh a-mach nan cridhe. Iadsan a bhuineadh dha fhèin, agus e gan cronachadh aig an àm a tha seo, a chionn gun robh dì-chreideamh orra. Nise, seallamaid air an nì a thachair an seo. Bha creideamh aca, agus tha sinn glè mhath nach eil duine air fhìreanachadh an-diugh agus a-màireach mar neach nach eil air fhìreanachadh fo mhallachd Dhè. Tha fios againn gur e tìodhlac Dhè. Cleachdadh ann a bhith ga dhùsgadh. Tha cùisean mì-choltach. Bha beatha ann an cunnart mòr, agus a dh'aindeoin sin, a dh'aindeoin cho mì-choltach 's a bha a h-uile dad, gidheadh, bha sùil airsan gum b' urrainn dha a' chùis a leasachadh a dh'aindeoin agus cho anmoch agus a bha nithean aig an àm a bha seo. Chanadh tu, uill, nach e creideamh làidir a bha sin fhèin. Ach seo, a chàirdean, far an nì anns a bheil Crìosd gar cronachadh. Bha iad a' cleachdadh creideamh na chumhachd aig an àm a bha seo, ach cha robh na phearsa. Cuimhnichibh gu bheil sinn a' coinneachadh ris an seo anns an Tiomnadh Nuadh, daoine aig an robh creideamh ann am mìorbhailean Chrìosda agus gun iad a' gabhail ri phearsa mar am Mesias. Agus iad a bhith a' dèanamh nam mìorbhailean, bha iad ga leantainn. Bha iad ga leantainn. Ach cha robh iad a' gabhail ris mar Mhac Dhè. Agus seo an nì a thachair aig an àm a bha seo, bha creideamh aca làidir gu leòr na chumhachd, na mhìorbhailean, ach bha iad a' dìochuimhneachadh pearsa a' chuspair seo a bha maille riutha anns an luing, agus 's ann an dàimh ris a sin a bha e ga chronachadh aig an àm a bha seo. Agus rannsaich thusa d' anam fhèin. Agus 's mathaid gu bheil do chreideamh làidir gu leòr a thaobh freastalan Dhè, ach gu bheil e anabarrach lag a thaobh gnothaichean d' anam. Agus seall an-dràsta nuair a tha daoine amharasach, cuir air thìde, aidichidh iad fhèin riut gur ann a thaobh nithean an anam a tha iad amharasach agus chan ann a thaobh freastalan Dhè. Gu bheil iad a' lorg an creideamh glè làidir a thaobh freastal, ach nuair a thig e gu cùisean an anam, gu bheil iad anabarrach às-creideamhach. 'S e pàirt a tha sin an-dràsta, gu bheil duine air bith air thalamh aig a bheil creideamh làidir a thaobh freastal Dhè, agus nach eil an creideamh sin a tha a' teàrnadh na anam. Chan eil leithid de rud ann, a chàirdean. Ged a bha iad ann an làithean Chrìosda, bha leantainn Chrìosda air sgàth nam mìorbhailean, agus air sgàth an cumhachd a bha aige gu bhith a' dèanamh nam mìorbhailean, agus gun sgeul air gràs slàinteil nan cridhe, gu bheil sin eadar-dhealaichte bhon an nì a tha mi ag ràdh. 'S e sluagh Dhè a-mhàin a tha a' faicinn làmh Dhè anns an fhreastal. Nise, nuair a thig thu dhan an t-Seann Tiomnadh an siud, bha cuimhne agam nuair a chaidh Àirc na Coicheangail a thoirt air falbh le na Philistich. Bha na Philistich aig aon àm, mar gum biodh, ag aideachadh gun robh iad a' faicinn làmh an Tighearna san chùis. Is tha sùil againn gur e, mar a their, superstition a th' ann a shin, an tomhas mòr den sin co-dhiù a th' ann. No gu bheil iad ag ràdh gur e tomhas de thoradh gràs coicheangal a tha sin. Ach tha sin eadar-dhealaichte bhon an dòigh anns a bheil sluagh Dhè a' faicinn làmh Dhè anns an fhreastal. Tha iad ga fhaicinn cho soilleir, cho soilleir. Agus 's e a th' agad air sin, a chàirdean, ach an nì a tha an sluagh sin a' faicinn, a chionn gun deachaidh an sùilean fhosgladh, mar shluagh air an teàrnadh, mar shluagh a tha air an saoradh. Ach 's e seo a' chùis, gum faod an dearbh shluagh a tha sin bhith anabarrach amharasach mu thimcheall slàinte an anam, agus iomadach ceist ag èirigh an-àird, saoil a-nise, saoil a-nise an e fìor obair teàrnaidh a th' ann nam anam-sa, air neo a bheil mi air mo mhealladh, a dh'aindeoin agus cho làidir 's a dh'fhaodadh mo chreideamh a bhith a thaobh nithean an fhreastail. Bha mar seo na deisciobail a' call sealladh an seo air pearsa a' chuspair sin a bha maille riutha anns an loing. Bha iad cuideachd a' call sealladh air seo, gun do ghairm e iad thuige fhèin, chan e a-mhàin dìreach an gairm gu èifeachdach a thaobh a bhith air an teàrnadh, ach iad air an gairm gu bhith nan abstoil, agus teachdaireachd mhòr air a chur rompa, agus ciamar a bha na nithean a bha sin gu bràth gu bhith air an coileanadh, ma bha iad a-nis gu bhith air an slugadh an-àird anns an fhairge agus a' faotainn bàs. Seall an-dràsta cho luath agus tha às-creideamh a' faighinn a-steach, no an doras air fhosgladh gu amharasan, mar a tha e dìreach a' cur an fhìrinn 's a h-uile dad dhiubh tro chèile. 'S a h-uile dad a tha sin, a chàirdean, an uair sin a' cur am fìrean sìos ann an dorchadas agus sìos dhan an doimhne. 'S ann san treas àite, na leasanan a tha sinn a' tarraing bho na nithean a tha far comhair seo. An toiseach, feum cumail fa chomhair ar n-inntinn pearsa Dhè, pearsa Dhè. Agus ann a bhith greimeachadh air pearsa Dhè, an toiseach a bhith greimeachadh air a seo, gur e Dia fhèin a dh'fhosgail slighe na slàinte. Agus ciad adhbhar an obair a tha sin, a ghràdh fhèin. Chan urrainn dhuinn a dhol air ais nas fhaide na sin. Gràdh Dhè fhèin. 'S esan a dh'fhosgail an t-slighe, 's esan a dh'ullaich slighe aige fhèin do pheacaich, tro Ìosa Crìosd. 'S esan a rinn an t-ullachadh a tha sin. Agus nach eil caochladh air bith air Dia, gur e Dia a choicheangal. Chan eil a choicheangal gu bhith air a bhriseadh. Chan eil atharrachadh air bith gu bhith a' tighinn air a choicheangal. Agus Dia na fìrinn, chan eil Dia gu bhith a' briseadh fhacal fhèin. Agus chan eil na geallaidhean a' dol a dh'fhàilligeadh idir. Tha na geallaidhean uile gu bhith air an coileanadh, oir 's e Dia a thug seachad na geallaidhean sin. Agus mar sin tha e feumail a bhith a' cumail far comhair pearsa Dhè. Agus a' cumail far comhair pearsa an Eadar-mheadhanair. Pearsa an Eadar-mheadhanair. Gu bheil e co-ionann ri Dia air an aon làimh, agus air an làimh eile gun do ghabh e aige màta na daonnachd, agus gur esan, agus esan a-mhàin, slighe na beatha. 'S mise an t-slighe, an fhìrinn agus a' bheatha. Chan eil e dìreach a' labhairt an siud dìreach mu obair, chan eil e a' labhairt an siud dìreach mu chuid de bhuaidhean, tha e a' labhairt mu phearsa. Is mise an t-slighe, an fhìrinn agus a' bheatha. Feumaidh sinn a phearsa-san a chumail far comhair an-còmhnaidh, agus a' cumail far comhair obair mar an ceudna. Na dh'fhuiling esan ann a bhith a' cosnadh an t-sluaigh. Na dh'fhuiling esan ann a bhith ag obrachadh a-mach ann an siud fìreantachd às a leth, agus an gràdh a nochd e anns an obair a tha sin, agus a' cumail far comhair mar an ceudna pearsa agus obair an Spioraid Naoimh. Siud a' chiad rud. An dàrna leasan, a chàirdean, 's e a bhith a' guidhe ris an Tighearna, a bhith a' buileachadh oirnn gràdh, gu bhith a' gabhail tuigsinn fhèin, agus gu bhith a' buileachadh oirnn gràs, gu bhith a' falbhachadh ar n-inntinn bho nithean diamhair na beatha a tha seo, nithean a tha dìreach a' sàsachadh na feòla. Bhith a' cur na nithean a tha sin an dàrna taobh, agus ann an siud a bhith a' lorg inntinn Dhè, agus air dhuinn grèim fhaighinn air inntinn Dhè, gràs gu bhith leigte ris an nì a tha air a chur oirnn. Nis, tha e nas fhurasta a bhith a' labhairt mu na rudan a tha sin na tha e dhuinn fhèin a bhith gan cleachdadh. Ach ge-tà, a chàirdean, chan e rud a tha furasta no doirbh dhuinne a dh'fheumas sinn a bhith a' teagasg, ach dè tha an fhìrinn ag ràdh. Agus a-rithist, tha seo feumail, ùmhlachd mar bith dhe na dearbhaidhean a th' air an t-slighe. Nuair a sheallas sinne air an ùmhlachd a thug Crìosd dhan an Athair, agus na choinnich ris-san anns an ùmhlachd a thug e seachad, ga fhiach gur e glòir an Athar a bha san amharc, 's gun do choilean e an siud gu mionaideach a h-uile dad a thug an t-Athair dha ri dhèanamh. Yes, and looking at this verse here, Jesus, of course, rebuking the disciples for their fear and their lack of belief at this particular time. And we looked at three headings. First of all, the path of duty. And just because we have the mind of God, it doesn't follow that we will not meet with much opposition in the path of duty. But the opposition and the testings are absolutely necessary. This is the only way by which our faith is to be strengthened, and by which God is to be glorified, and our knowledge increased. And in looking at the duties set before the disciples at this time, one would have expected everything to have been very favourable. But that is not how it worked out, at least looking at it from the human viewpoint. Their lives were in jeopardy, and yet, in the end, they would have been the first to acknowledge that that was the best way. You see, what we regard as favourable might actually work to our detriment if God were to allow things to run their course. And the things that we despise and the things we dislike and the things we would like to shun are the very things, with the blessing of God, that will work to our good. And I'm sure many years afterwards, when the apostles would have been relating this incident to others, one of the things they would have emphasized was the wisdom of God, the goodness of God, how He took them there to the middle of the lake and caused, of course, the storm to roar around them in order, on the one hand, to test them, to discover their weakness, and also to show the power that is His, that He has the power to abate the storm by His word. And we looked also, of course, at the rebuke He administered to them. It wasn't that God's people are a people who one day are justified by faith and the next day, of course, because they're full of doubts and fears, that faith is removed. That is not the case at all. Once justified, they always remain justified persons, and that is never to be reversed. But on this occasion we find that they exercised faith in His power. And in the New Testament we find those who had faith in Jesus as a miracle worker, solely as a miracle worker, not as God's promised Messiah. And as long as the miracles were performed, they followed Him. The moment the miracles ceased, and a person was exposing himself to reproach and ridicule by identifying himself with Christ, then they all scattered. They didn't want to know Him. So in this instance, they exercised faith in His power, that He had the power to do something, even at that late hour. But they failed to exercise faith in His person, that He was the eternal Son of God, the one who loved them, the one who was going to give His life a ransom for many, the one through whom the whole church was to be saved, the one who would never leave them nor forsake them, the one who had made it absolutely clear to them that they were called not only to salvation but also to preach the gospel to others. They forgot all that. But that commission could never be fulfilled if now they were left to perish here in the lake. And so we find that they were rebuked for their lack of faith at this instant, on this occasion, sorry, in His person as the eternal Son of God, the person of the mediator, God and man, two distinct natures, and the one person forever. And there's a danger that we also can at times, through our doubts and fears, lose sight of His glorious person and of the work that He has done for us, and that He will never leave nor forsake His own people. And we just ended off with a few brief lessons. First of all, to keep the person of God the Father firmly before the mind. He is the moving cause of salvation, or rather, the love of God we believe to be the moving cause of salvation. God so loved the world that He gave His only begotten Son. Now, there was no mediation in the moving cause, no mediation at all. The mediation is between God and man. There was no way that love could ever reach man without a mediator. But insofar as the moving cause itself is concerned, God so loved the world that He gave His only begotten Son. So we've got to keep the person of God firmly before the mind. A God who is not subject to change. A God, the God of the covenant, the God of the promises, and He will fulfill all that He has promised to do. and to keep before the mind the person of the Redeemer. God and man in two distinct natures. And what a glorious person he is. To remind ourselves of what he suffered on behalf of his people and the place he has now at the right hand of God there in glory and coming to judge the world at the last day. And that he cares for every one of his own people. And even if he allows us into circumstances from which we are not to be delivered, so be it, if it is to his glory. But that does not for one moment imply that we are forgotten by him, nor does it imply that we are forsaken by him. No, he will never leave nor forsake those who put their trust in him. May God then give us grace to trust him and give us grace to acquiesce in his will, even if that be unbearable to flesh and blood. Let us pray. Ar n-Athair naoimh, tha sinn a' toirt dhut taing a bhith a' coinneachadh a-rithist nad thaigh-sa. Gum biodh an latha an-diugh air a naomhachadh dhuinn, ann a bhith a' cruinneachadh an seo san fhollais timcheall d' fhacail. Agus mar an ceudna, ann a bhith a' beathachadh air anns an uaigneas, sinn a' toirt dhut taing airson do latha naomh fhèin, agus sinn a' cur meas air, agus 's e ar guidhe gum bi thu ga ghlèidheadh. Agus ged a tha e mar latha air a thruailleadh 's air a bhriseadh fad farsaingeachd ar rìoghachd, gum bi thusa a' cur dìon oirnn anns na h-eileanan a tha seo. Bi beannachadh do shluaigh. 'S e ar guidhe gun d' fhuair iad criomag air choreigin air an latha an-diugh. Agus tha sinn a' toirt dhut taing airson d' fhacail fhèin, agus 's e gum biodh d' fhacal-sa air a bheannachadh dhaibh thar na h-uile nithean. Agus tuathas a-nis an uile chionta, thig maille rinn air an fheasgar, air sgàth Chrìosd ar n-Athair. Leughaidh mi a-nis gu bhith a' seinn às an 59mh Salm thairis air an 40. Psalm 59, the last two verses of the Psalm. Ach mise, moladh leam do naist, gu moch a' seinn do ghràis, airson gur tu mo thèarmann treun, 's mo dhaingneach fhèin gach càs. 'S tu fhèin mo neart, dhut canam fonn, 's e Dia mo dhìdean treun. 'S e an Dia sin fhèin rinn tròcair orm, 's a chuidich leam. Amen. An dà earrann às an, ach mise, moladh leam do naist, gu moch a' seinn do ghràis. Ach mise, moladh dhuinn fhèin nan tròcairean. Is dòcha gu robh an sìoladh seo a' tighinn a-nochd sa Ghàidhlig ann am Bràgar aig 6 uairean. Chun a' mhìosa an aithiche aig 7 uairean 's coinnichidh cùirt na reuchdanan às dèidh a' choinneimh a tha sin. Chun a' mhòintich seo aig 7 uairean oidhche Diciadain, 's a' choinneamh uaigneach ann am Bràgar aig 7 uairean oidhche Diciadain. A' choinneamh mhòintich Bràgar aig 7 uairean oidhche Diardaoin, agus a' choinneamh uaigneach an seo aig 7 uairean oidhche Dihaoine. Na seirbheisean Ath-shàbaid Ghàidhlig an seo aig an àm àbhaisteach air meadhan-latha, 's a' Bheurla air an fheasgar aig 6 uairean agus a' Ghàidhlig ann am Bràgar aig 6 uairean. Bidh an làmhaisteach an Ath-shàbaid às dèidh na seirbheisean. Agus bu toil leam cuideachd toirt far comhair a-rithist, mar sin, fhaicinn tha ballachan an talla a' dol an-àirde agus cuiridh sinn meas mòr air cuideachadh air bith a b' urrainn an sluagh a thoirt seachad a thaobh a' toirt airgead a chum an obair a tha siud. Agus mar a dh'ainmich sinn air thoiseach na cùise, cha robh sinn a' dol timcheall taighean ann, ach dìreach a' fàgail aig gach duine a thoil fhèin ann a bhith a' toirt dad air bith seachad. Agus bidh dùil againn ris a' choinneamh bhreitheil seo seachdain Dimàirt ri tighinn. Agus bidh seo aig 7 uairean, tha mi ag ainmeachadh an-diugh, dè bhos gu faod sinn dìochuimhneachadh ris an dòigh a tha an Ath-shàbaid. Tha dùil, mura deach atharrachadh a chur air a' chùis, gur e an t-Urramach Coinneach Iain Nicholson agus an t-Urramach Coinneach Mac a' Ghobhainn a bhios maille rinn. Nach eil mise a' fàgail air a' bhonn. Nise gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh maille ribh uile.